Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorar loire Rohingya zubanor cúrur kaida kitafor 2 lombor sobokor 2 lombor part loire házir. Yar agor sobok ziba tuli felailam, ibar maze 28 hórofor maze afor lagai dile kengori abas nelibo de iyanore dahái felai. Tóile aijja saiyum de 28 hórofor maze afor lagai dile duwá hórof milaile lofzo kengori bone, yani word kengori bone iyanore saiyum. Leká fora beggín dahaibo incállah. Mani hoi diya zaibo, ar leká torika zanai diya zaibo. Onora video gán cúruttu de last forzonto saiba, ar video gán share gori diba, take ar zone onorar foijja ze cíki faribo onora share or duara. Añárar online platform or maze notun óiye de óile onora añárar online platform gán follow gori rakile onorar hañse video añára tulibar fúañti fúañti goribe. Tóile añí age ekbar ere zin leká asé inore fori diyum, yar bade leká deháiyum. Bismillahir Rahmanir Rahim. 2 lombor sobok afor. Afor loi 28 hórof lagai dite hoibo, mane 28 hórofor maze afor lagai dile bade a, ba, pa, ta, tha, ja, zeilla fori aigilam boi, endilla abas nelibo de ekkurilla. Zoboror abas. Zoboror abas nelibo ibattun. Yar bade in foriba aijja lekó ar foro. Inore lekáyo foribo ar forayo foribo. Cúruttu leká ainne etolla lekár beci practice gora foribo onorattun. Tóile age ekbar fori dir. La efor le, ka ofor hár bai ko, leko. A afor ra ar, fa ofor fo, ra ofor thela ro, foro, leko ar foro. Onora in ittar fori no zaniba, yián uore nan. Kiyólla ere hár bai asé, abar uggwá uggwá dóijje, in sobok utte aró uggwá sobok tula foribo. Te age afatoto in zaniba diya, in ore cúndor gori leki felaiba, nizor hátor maze ar dase fori felaiba, mukiya zibdu zana foribo in lore. Tóile afor lore in uggwá mesal diye de, onora inor bareyo leki fariba, ere bana uggwá mesal ani diye de. Ar cúdu afor gola ere. Kintu onora bato zedún mone hoó leki fariba. Tóile cúru ziba asé hoile zana, zana mane hoile zanon. Za afor za, na afor na, zana. Zana mane ze hono ekkán zanon eriya. Tara, ta afor ta, ra afor ra, tara. Tara mane hoile háde tara, asar tara, bade dánor tara, mane ze hono dargwar tara, tara ibare hobo. Yar thala, ta afor ta, la afor la, thala. Thala mane hoile thala mare de thala. Yar asé de fara. Fa afor fa, ra afor ra. Fara mane hoile moris bare de fara. Yar hoile maga, ma afor ma, ga afor ga, maga. Maga mane hoile ze hono ekkán magon eriya. Yar asé de mala, ma afor ma, la afor la, mala. Mala mane hoile naijjolor mala. Yar hoile zaga, za afor za, ga afor ga, zaga. Zaga mane hoile zaga zobin eriya. Yar asé de fata, fa afor fa, ta afor ta, fata. Fata mane hoile ze hono gasor fata eriya. Yar hoile dada, da afor da, da afor da, dada. Dada mane hoile bafor bafor hoó de, fuar bafor bafor eriya. Nana, na afor na, na afor na, nana. Nana mane hoile nizor mar bafore. Yar asé de baza, ba afor ba, za afor za, baza. Baza mane hoile biya ciyar maze mata de baza asé de baza ibare. Baza asé de raza, ra afor ra, za afor za, raza. Raza mane hoile ze hono decor raza. Tóile in fori di ya leká deháiyum. Leká deháibar somot de leko ar foro asé de yíano leki no diyum, yíano leki no diyum. In giyore leká deháiyum de cúdu ya. In onora one in zura di zano mane ine leki zaniba. Te ere kessú kaida aró bec asé hísabe, aijja no fode in kaida asé hísabe in leki no diyum ittar. Ine leká gin deháibar somot de hoikka to hoikka sob guraiyum de. Uggwá uggwá kengori lagai diyum, yián zani, yián cúndor gori kiyal gori saiba. Ar inor maze illa mazottu háli no rakibálla cesta goriba. Uggwá in óile uggwá uggwá word, mane lofzo. Rohingya hotá óile lofzo, word, segalung. Bormi hotá óile segalung buli hoó, English óile word buli hoó. Tóile in duwá hórofor mazottu yián háli no rakibálla cesta goriba, illa baza baza lekiba. Abar baza leki de, mesal dóro, za, za maze afor di diba, ere zar gar uore na zar leki no fariba, zar lesan na nela bade, ei maze afor diba baza diya foribo. Ella afor lesan na nela diba de, leso ma na baza diya foribo. Ere dar na ibare ere uore baza di no fariba. Tóile leká gin cúndor gori saiba tolottun. Cúru óibo de zana, zar yián to cúru gora foribo ya. Engori ani uore mikká tulibo, denta hoto gori anibe. Za maze afor engori baza dibe ya. Za afor za. Iyót asé de na, na engori lekibo, na afor na, zana. Ibá óilde cúrur word, zana. Zana hoóde óilde tara, tarar yián de cúru, ibá agottú tarar maze agottú ta aibó. Ta mazé afor dibo de engori re. Ta afor ta. Yían mazé asé de ra hoité hórof loi fore de ra re. Engori cúru goribo. Ibá ra, ra afor ra. Tara. Tara bade asé de tala. Talare cúru goitte agottú ta hoité agottú ta loi foribo hórofottún. Engori di uzu gori mikká lamai engori anibo ya. Eddur céc goribo. Yían mazé afor engori bada dibo. Ta afor ta. Yían mazé la. La, ibá la lekí thuñra sára, ibá mazé afor engori bada di. La afor la, tala. Tala bade asé de fara. Farare lekí de, agottú fa lekíbo. Ibá fa lekí, ibá mazé engori afor lagai dibo. Fa mazé kiyal gore de nutta dile to fa ói zaibo. Nutta ibá hámaká diya foribo. Fa afor fa. Yían mazé ra. Ra re ekkená gori dura aní leká foribo. Kiyólla ra, ra ottú lekí aile, eçé háttú tuar dikká zibá asé, ibá eçé háttú foribo, dendá háttú foribo, tolla ekkená gori dura mikká engori diba. Engori di, ibá engori lekí diba. Ra afor ra, fara. Onoráttu lekí bacce zodi ki ibá no bade dóile, abar zodi horontu lekí bada di fariba. Mesal indi raya. Fara ibáre lekí de, fa afor fa. Bade, ra ibá engori lekí bole no badiya. Yián no badile engori aní lekí di fariba. Mesal uggwá dahái de uggwá. Yián engori bada diba no. Háli no rakíba, endilla háli táki no faribo. Háli tákile fa afor fa, fa ói zaibo. Ra afor ra, ra ói zaibo, sir ói zaibo. Etolla zodi endilla, iín uggwá lofzo iín lekí bacce, hámaká mazottú yián zura táki no faribo, yián lagai de. Ossó no badileyó lekí bacce no badile hoile abar holom tuli engori bada diba, lagai diba, laiba. Tar bade maga. Maga hoódde ibá lekíte, agottú ma engori lekíba ya. Ma afor ma. Ga afor ga. Ga afor ga. Maga. Maga bade de asé mala. Malare yián di cúru goribo de, ma lekíba engori re, ma mazé afor dile, ma afor ma. Yían de la. Ma afor ma, la afor la, mala. Mala bade zaga. Zagare lekí de, za yián di cúru goriba ya. Thuñra yián hámaká táke gori dendá gore nan. Engori aní, za afor za. Ga afor ga. Ga afor ga. Yián di kini cókko font ibá táka foribo ya. Ga mazé. Zaga. Zaga bade fata. Fa afor fa. Ibá ze fa óiye de, nutta dile fa óiye de. Yían bade ta afor ta. Fata. Yían bade asé dada. Dada lekíte. Ibá da lekí, yían bade engori afor lagai diba. Da afor da. Abar da uggwá laga foribo. Da afor da. Dada. Matá nannan bade nare afor lagaiba diya. Matá nannan bade lagai afor. Abar afor direct ere ga mazé da ibá bada di no faribo. Afor matá ekkan ekkan gori nela foribo. Yían bade ki le, da ibá lagai fariba de. Yían mazé da ibá ere ga bada di no faribo. Dada bade asé nana. Na afor na. Na afor na. Dunuwan eçé huruf, huruf denne bazibo. Nana. Nana bade baza. Bazare lekí de yián di cúru gora foribo. Ibá ba lekí ya. Ba mazé afor engori lagai diya. Ba afor ba óiye laya. Baza mazé za lagai dite kengori lagai foribo yián cúndor gori kiyal goriba. Ennan di cúru goriba ya. Engori aniba ya. Uor mikká uzu gori tuli, dendá hoto gori ani. Engori ani, engori diba. Thuñra ennan hámaká táka foribo, noile a ói zaibo. Mesal thuñra ennan no tákile ibá a ói zaibo. Tó bade za mazé afor engori lagai diba. Baza. Ziín eçé les nelera, les inín dari ibár nise lami no faribo. Bolke ekkená gori gúmai uor mikká uçibo diya. Baza. Baza bade raza. Raza hoité agottú ra loi foribo horofottún, engori ibá ra lekí diya. Ibá mazé afor engori bada diba. Ra afor ra. Yá ódere za lagaite engori di cúru gora foribo yián diya. Engori ani uor mikká uzu gori tuli dendá hoto ani engori lekíba ya. Za afor za. Raza. Mesal ibáre engori lekí no fariba. Ibá ra afor ra lekí ya. Yá bade zare engori lekí no fariba. Engori lekíle a ói zaibo. Eçé háttú ekkán thuñra asé de yián hámaká táka foribo. Etolla za lekí de ikká cúru gora foribo. Ikká cúru gori uor mikká tuli engori a foribo. Toi acá gorí onora leká gín cúndor gorí sai félaiba, no buzó dóile leká video gán onora hobbar gorí saiyóre leká yó cíki félaiba, fora yó cíki félaiba, ar dase video gán share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.